La chasse au renard. À qui diable en veut cet Anglais? Il sort du lit avant l'aurore, laisse dormir sa femme, éveille ses valets, il court déjà les champs qu'il n'est pas jour encore. Le silence est fui loin des bois, comme sous des murs nous sommes. Le écho redit à la fois les jurements, les cris, les voix, des chiens, des chevaux et des hommes. Mais quoi? Le limier est lâché. Sur ses pas, en hurlant, le chien courant détale. La queue en l'air, le nez à la terre attaché. Des bassesses suit la meute intrépide des bancales. Et comme un espoir les soutient. On trotte, on court, on va, l'on vient. On se rejoint, on se sépare, on presse. On retient son essor, au gré des sons bruyants du corps. Caprice de la fanfare. Point de repos. Bêtes et gens, à qui mieux mieux chacun s'excite. Mais tombe enfin qui va si vite. Tout l'équipage est sur les dents. Couvert d'écume et de fumée, le coursier du maître est rendu. Plus d'un chien haletant sur l'herbe est étendu. Et de sa gueule en feu pend sa langue enflammée. Milord, qui de chemise a besoin de changer, et lentement chez soi retourne la nuit noire, à passer le jour sans manger, et qui pied pour lui sans boire. Et pourquoi tant de bruit, tant de soins, tant de mal, pour forcer un triste animal, qui perd, aussitôt qu'on l'attrape, le prix qu'il semble avoir, alors qu'il nous échappe. Mais, loin de nous vouloir ce qu'il nous a coûté, n'offre le revainqueur de tous ses stratagèmes qu'un mets auquel deux fois on n'a jamais goûté, et dont les chiens à jeun ne veulent pas eux-mêmes. Toi qui possèdes la grandeur, et t'es éreinté sur sa trace, s'il se peut, parle avec candeur. As-tu fait plus heureuse chasse?